Leej twg koj los ntxuav diav? Txawm ntxuav tais diav tshaj plaws ob leeg tais os. Puas yog mas? Twb three koj tseem xav wash again thiab. Saib nam tib si os, saib nam ntxuav tais diav tib si. Thaum me mas xav ua tiag tiag, ua tiag tiag. Muab nws ntxeev kiag mas ntxuav mas ua turn. Tau mas yaug nws, yaug kom ntev os. Muab tes plhws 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 ntxuav. Kuv cov nqaij kuv cov ntses kuv tsau nyob hauv kuv twb tsis tau qlees tau ua li. Maj ntxuav tais diav tshaj plaws, ua again ib thib ntxiv. Txhob muab tes kov lawm. Txhob muab tes kov, ces ua ib sab ntxiv. Tau lauj. Xav tshaj li. Tsoom saib, hais phem ua tib si lauj. Ob txog hauj lwm li os. Tos khuam li noj McDonald thiab noj pizza tas li os, mus pizza ranch thiab mus ntsa store tas li puas yog? Vim txoj kev nquag, mloog lus thiab los? Txhua txoov ntseeg. Tus no tus me nyuam kuv yug tawm plaws tseem nyob hauv lub npas loos dej. Yog tus tawv tshaj thiab kuj yog tus ua npev npis quaj yooj yim tshaj. Txawj tshaj, huv li cas los noj li ntawd pais. Nyiam yog ua li ko na, koj twb tsis txawj ua li no mas kuv tus me ab tuav lawm no, tuav qhov no, sab no tuav qhov no. Tshuam. Nyiam yog ua ko na, tiam sis yog tshuam ua no. Tuav tej, tuav me qhia koj ua no. No ua li no, ua li no. Tshuam li no ho. Muab tshuam ho. Ko thiaj yog as. Yaug tau los mas. Yaug kom ntev me ntsis na. Yam kuv yuav muab ua cia na, tag kis nej tau noj. Tus mov los tso. Txhob muab xa npum ntau ntau.